Bukuk nin mung kita mung ha? An bung ka tinamalan, tebona. Oh, ganong mo bo para? Bong srambari.Ungsam ni kwai. Hai. Oh, ganong mo nog rok bahike sokjak ka? Tipra motha ni boro rok pal ke phalai khai a kunoi akromon khaibe kya. Tam hita an bu sai mai si sai tongo. Borok phai nog ni soklai a kunoi bukha bumang bono khiklai bere dikha. Haike no borok tebo dol thombo ya kunoi. Dimong nok kubang makai noboi asi noboi ta rok bai na pura asa borok kubang makha phaya kunoi nok sukrum chini sukrum boi subai bai a kunoi joto krang bai kha ani sadio mama phul phami sa mani jotto kore man hi kore sona ani sona hote goina goi thal jotto khambai kya rang poisa 2.5 lakh moton dong ani bu sai sorok thampuro ngko dugani rang mamani 2.5 lakh moton tongo bot ni sikang kani mani bolla bekai auto gari pan na hoy business khane hiting mani abo ponto marok dia kagos potro bo jotto khambai kya tini jotto bait bon onko nog bisingo dajak bait bo jotto khambai kya adi chombo kaise hine kaisman kana kore kha kana kang suma kang sano marok siu an busa ini kaisa ban tuna kore bini yong ini kaisi kita kairi pika asu muju kane ma tongo bayo ma che manonya Paya kone syukurmu onok ma baba tong manogo jotto syukurmu bimung no kelas amani fonto na ha kasugoi kaisire bai kalanga asugoi kalanga mai maisa jotto takho bokogoi jotto sabnas ke kalanga onok no bo hodina naikha abo khai karen bai dina nayo minus plus thep awoi haipa no onok khai khamliya jotto syukurmu subai kalanga kha dol khai jotto na Tipra motha ayoglo to hine mo lamam bo tong nokra bo to sirik lai mani jere khnai ta pheu gi bi busa ta khnai ta nei bu phreu bu se bu thai kalang mani sara dunia bong bo to borong nai to bai ka chini khana ni jaga du pa sapa no kuri kha ani busai no ko bu tha chi kalang khama ang kuri ke odara so bai chong ta khaya ti ta khani ma chi te bo mani ya boro ati ka da Tipra motha thanjang hine sa Dito na sabay ko sugan sabay karang bay ka. Sino ba ako tama may kuroy? Yung song kuy sana ni ponto si kuroy. Ngayon o je klanya rong no sogne rong no siri sini buku? Sino na. Gabong ni mong rok sa sa man no. Saiman ko na ang saliya. Saliya. Ngayon buba karan tam sana musong. O je nong no huk je mal khung te nong ni je rang rok langjang mani amon tin buba karan tam ka sana musong. Boto sini buba karan. Nang sana musong no. Je ani khoti puran ani je rang di je gonya gocha thamani amna ang nayo. Acha. Ang kaya mo hay sing sai mo ka? Ani mani khul no khong kaisa ni mani no. Tam no khong kaisa kas kai ni. No khong kai ni mani je thamai mani anga bo buba karan no ko yo joto no sano. An joto mana mo chungo agi ani je tong mani. No khong kaisa ni. Joto pura to mani ang mana nango. Anta bogo mai koroi. Kaisa ini kaisa ko sanana bogo mai koroi. Tui nung nani ponto kelas koroi. Pia shomosa thok borok je nang mani nangchung mani manoi jotto borok telang thangbayu acha kelangya Tipra motha rok jotto telang thangbayu rang busuk lang rang 2.5 lakh tungani 2.5 lakh mana jotto khambai bai ka abo ponto narong mani langde thangduna khambai thangbai ka jotto আচ্ছা ঠিক আছে